Aloha mai e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo makuahine, ka ʻōlelo makamae o kēia ʻāina nei o Hawaiʻi. Nui ko mākou mahalo iā ʻoukou no ko ʻoukou kipa ʻana mai. Uh, e hoʻomaka koke ana, ʻelima minuke, o ʻehā minuke. Um, no laila, hoʻomākaukau ʻoukou i ko ʻoukou um, ʻaina awakea, um, pūpū paha, a meaʻai māmā, ʻaʻole wau ʻike. Um, no laila, wehe kēlā kini ʻai, a hoʻomākaukau no ka mea ʻo kēia lā he lā o ka ʻai kolekole ʻono loa. No laila, um, hoʻomākaukau. E like me ka mau, nui kuʻu mahalo aku iā um, Kanaeokana, um, kēia hui o nā kula Hawaiʻi, um, nā kula hoʻāmana, kula kaiapuni, nā kula ʻekolu o Kamehameha, i mālama i ka ʻōlelo makuahine o kākou, ka, um, ka nohona Hawaiʻi, ka ʻike Hawaiʻi, ka ʻike o ko kākou poʻe kūpuna. Um, kaukaʻi nui nō mākou i kēia waiwai, kēia momi o, um, o kākou. No laila, um, yeah, ka pahuhopu o kēia polokalamu e hōʻike aku iā ʻoukou um, i nā wahi like ʻole e ola ai ka ʻōlelo makuahine o kākou. Um, mai kahi pae a kahi pae, a puni ka honua. Um, no laila, nui kuʻu mahalo iā ʻoukou ka poʻe e nānā mai ana um, mai nā ʻāina ʻē. Um, ʻike wau aia kekahi poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma Switzerland, um, ma, ma Detroit, ma um, North Carolina, hoihoi loa aia kēia poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole a hoʻomau ana i ka ʻōlelo makuahine um, i kahi o ʻoukou e noho ai. No laila, nui ko mākou mahalo e, um, e hoʻomau ai hoʻoulu ai, hoʻokuluma ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, no laila, um, hoʻomaka koke ana, ʻelua minuke paha, no laila, makemake mākou iā ʻoukou e ʻike, eia nō mākou, ola nei, um, a mākaukau no ka ʻai kolekole. A manaʻo au, inā Hoihoi ʻoukou i kēia, e hōʻike mai iā mākou ma ka pahu kole. Haʻi mai iā mākou i ko ʻoukou manaʻo, e, i ʻike mākou, he mea waiwai kēia no ʻoukou. I, i hiki ke hoʻomau a i ʻole hoʻololi paha i ko ʻoukou makemake, hiki ke haʻi mai iā mākou. A inā he mau nīnau paha kā ʻoukou no ko kākou a poʻe hoa kipa kēia lā, hiki ke kau i nā nīnau ma kēlā pahu kole kekahi. Um, no ka mea, um, no kēia lā, noʻonoʻo wau, he mau nīnau paha ko ʻoukou no ka mea ʻaʻole um, nō laha ma nā wahi like ʻole, akā ua laha nō. Um, a i ʻAmelika. Um, ʻaʻole wau ʻike inā ua kaʻapuni ka honua paha, ke kali paha nei i ke kono. A inā kono, mai poina, pono ke kālā kekahi, ʻeā, no ke kōkua ʻana i ka lawe ʻana mai kēia poʻe hana keaka i kou wahi. Um, akā, he maikaʻi ka ʻike ʻana i ka, i ka, ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, no laila, ia, nui kuʻu mahalo, you know, like me kaʻu i ʻōlelo ai ma mua, ma mua, kamaʻāina kākou a pau kekahi kekahi, ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia mau lā, pono e akahele, ʻōlelo Hawaiʻi nā kanaka like ʻole kamaʻāina ʻole ʻia. Um, And so pono e akahele i ka ʻōlelo. ʻAʻole hiki ke ʻōlelo pēlā pēlā e noʻonoʻo ʻaʻohe kanaka maopopo no ka mea kēia manawa. Maopopo i nā kanaka like ʻole ka ʻōlelo Hawaiʻi, yeah? Ka poʻe Pākē, ka poʻe haole, ka poʻe pāʻele, ka poʻe nā kanaka like ʻole ʻōlelo Hawaiʻi. Um, hauʻoli kuʻu naʻau ʻo ia kuʻu makemake. Um, ua ʻike kuʻu maka i kēia, i ka nani, i ka, i ke kō ʻana o ka pahuhopu e ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi e mau ana nō. No laila, ua kani ka hola, kau ka lā i ka lolo, mākaukau paha ka ʻai, a mākaukau no ke kolekole ʻana. No laila, kēia lā, ko mākou um, kumuhana, ʻO kala mai he ʻai pono wau hoʻomaopopo iā ʻoukou. Aia kēia i ka Pōʻakolu me ka Pōʻalima. No laila, Pōʻalima loaʻa ana kekahi poʻe hoa kipa hou kekahi, eia nō i ka hola 12. No laila, eia nō ʻoukou me mākou, hauʻoli nō mākou e launa aku me me ʻoukou a me ko mākou poʻe hoa kipa. Ka moʻolelo e kolekole ana no kēia laʻa, ʻo ia hoʻi ka hālau hana keaka. A ua lohe paha, ʻaʻole paha, ʻo ia ke kumu no kēia polokalamu i lohe maikaʻi ka pepeiao i ka hana maikaʻi o kēia um, kōkoʻolua, kuʻu poʻe hoa pili mai ka wā ma mua loa. Um, e nui kuʻu aloha iā lāua, kā lāua hana maikaʻi uh, hoʻomau ʻana. No laila, eia nō ʻo Haili ʻŌpua Baker a me kāna kāne ʻo Kaliko Baker. So māʻulumahiehie kēia pāpale kāhiko loa, nānā i ka nani. Um, No laila, ʻae, e hoʻomaka kākou no ka mea nui nā mea e kolekole ai kēia lā. Um, no laila, e hoʻomaka kākou me ʻoe, e Haili, pehea ʻoe? Aloha mai kākou. Maikaʻi, maikaʻi kēia lā. Mahalo iā ʻoukou e nā limahana o Ka Nae O Kana, ko ʻoukou kono ʻana mai iā māua ʻo Kaliko e komo i kēia ʻai kole ʻana. E, e. ʻAe, e leʻaleʻa. ʻAe, kekahi poʻe ʻaʻole nō maopopo iā lākou ka manaʻo o kēia kolekole, no laila, you know, ka, ʻo ka mea maʻamau, wehewehe mau wau i kēia manaʻo i ʻike lākou i ka manaʻo. Ma kēia lā ʻaʻole wau wehewehe ana e ʻike, e lohe ana lākou i ke kolekole. No laila, mahalo nui iā ʻoe me kāu kāne no ka ʻae ʻoluʻolu ʻana mai e launa pū me mākou kēia lā. Um, no laila, ma, ma hea ʻolua e noho ai kēia manawa? Uh, eia nō māua ma ka ua pōʻai hale o Kahaluʻu. ʻĀina uluwehiwehi i ka nani o nā pali Koʻolau. I nā pali hāuliuli o nā Koʻolau. ʻAe, ʻae, nani wale. Pōmaikaʻi ʻoukou. Like hoʻi me aʻu, aia wau ma Waiehu, ma Maui nei. A ma mua, ua, pehea, ma mua, ma hope o ka hale, aia nō ʻo Mauna Kahalawai, you know, mm -hmm. a he nani maoli nō. No laila, pōmaikaʻi kākou, ka poʻe noho ma Hawaiʻi, ʻae, kēia ʻāina nani loa. Yeah. No laila, eia kekahi mau kiʻi āu i hoʻouna mai ai iā mākou, a nui kuʻu um, hoihoi, a makemake wau e nīele aku ʻo wai lā, ʻo kēia, ʻo wai kēlā. No laila, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai? Hiki nō, hiki nō, hiki nō. Mamake wau e mahalo i kaʻu kaikamahine no ka mea nāna i hoʻomākaukau i kēlā kiʻi me nā kiʻi like ʻole o ka ʻohana no kona uh, puka kula ʻana i kahi ma, mahina aku nei. Ah. no laila, haʻi, haʻi aku nei wau iā ia, oh, babe, E hoʻohana paha wau i kāu i hoʻomākaukau ai. ʻAno nani, loaʻa nā mea like ʻole i loko, no laila. E, ʻeleu kā hoʻi ʻoe, Mama. Ia, iā Kaʻiukapu. Mahalo iā ʻoe, Kaʻiukapu. ʻAe. Uh, no laila, i loko, uh, iaʻu e nānā ana kēia mea, kēia manawa, noʻonoʻo wau, hū, nui loa nā kiʻi. ʻAno. ʻAʻole pilikia. Kala mai, kala mai ka nui o nā kiʻi. ʻAe, no laila, nāu nō e kuhikuhi mai iā kākou i hea e hele ai. Ke kali nei ke anaina. Ke moni nei ka hāʻae, no no nā lako, ʻo wai lā kēlā, ʻo wai lā kēia. Pololei, pololei, moni nei ka Lako hāʻae. ʻelima, ʻeono paha. Nā, ʻaʻole, ʻaʻole. No laila, um, e hoʻomaka paha wau me kēlā kiʻi o ke kaikamahine hoʻokahi ʻo wau kēlā i koʻu wā kamaliʻi, a uh, me koʻu lei uh, pūpū a koʻu māmā i hana ai, a pēlā pū ka humuhumu ʻana o koʻu uh, kuʻu wahi muʻumuʻu ma laila. Mahalo. Mahalo a nui koʻu māmā. Nāna nō i humuhumu ko, ko mākou lole i koʻu wā kamaliʻi. Wow! Uh, a, ʻaʻole paha hele pinepine i ka hale kūʻai. uh, humuhumu lole ʻo ia. Uh, no laila... No hea mai, no hea mai ʻoe, Haili? A no laila, no, no Kauaʻi, no Kapaa Kauaʻi mai au, a e wehewehe iki paha wau i ka moʻolelo o ka hui ʻana o koʻu mau mākua. A ma ka, um, i ka ʻākau o kēlā kiʻi oʻu, A ʻo ia nā makua o koʻu makuahine, a ʻo kona, ʻo kona māmā, ʻo ia hoʻi ʻo Adeline, um, no Heʻeiakea mai, a ʻo kāna kāne no, um, ʻo koʻu papa kēlā, James, yeah, uh, Kane, uh, no Kalihi mai ʻo ia. Oh. A no, oh, pehea wau e wehewehe ai. Launa lāua a noho nō ma Heʻeiakea. A ua hānau ʻia koʻu kupunahine. ʻO ia ka wā i loaʻa ai ka bar ʻea ma laila, ka, ka hale inu, oh, ma, ma, ma hoʻokani pila me kēlā ma Ulumau, ʻea? ʻAe, ʻae, ʻae. He wahi kaulana kēlā i nā kūpuna o kēia ʻaoʻao. ʻAe, ʻae. ʻO ia ʻo Honey's? ʻAʻole. ʻAʻole, ʻo Ulumau. Ulumau. He, he wahi paʻina ko laila. ʻAe. Nui ka poʻe hele ma laila hoʻokani pila me kēlā. A he mea Ma mua o ko māua wā. Lama ko. Yes. No laila, uh, hānau ʻia koʻu kupunahine a me kona kaikunāne hānau mua ma Maui. A i ka piha ʻana he ʻelua makahiki i koʻu kupunahine, hala kona makuakāne i ka lawaiʻa. He kanaka lawaiʻa ʻo ia. A no laila i hoʻouna ʻia ai koʻu kupunahine me kona kaikunāne hānau mua i ka ʻohana ma Heʻeiakea a na lākou i hānai iā lāua. A no laila, hānai ʻia ʻo ia ma laila, a hala kahi mau makahiki, launa ʻo ia koʻu kupuna kāne. A ʻo ka mea hoihoi no koʻu kupuna kāne, a ʻaʻole ʻo ia i puka mai ke kula kiʻekiʻe. A i ka piha ʻana he 12 makahiki, haʻalele ʻo ia i ke kula a aʻo ʻo ia i ka um, hoʻonohonoho paipu, lilo ʻo ia i, ah. i hana paipu, a ʻoiai ua hala kona makuakāne a he ʻehiku keiki ma ka hale, ʻo ia ka hiapo, hele ʻo ia i ka hana e kōkua i kona makuahine. A um, yeah, no laila, no ke ʻano o kēlā wā, uh, hiki nō ke haʻalele wale i ke kula a uh, you know, paʻa i ma kekahi ʻano ʻoihana a uh, hoʻoulu kālā no ka ʻohana. Uh, uh, ʻae. A ʻo kona makuakāne no Aotearoa mai ʻo ia. No ʻO ia ka? ʻAe. No laila. He, Mao, he Maori a i ʻole he... Um... Manaʻo wau he ʻAiliki wale ʻo ia. ʻAʻole wau ʻike. Oh. Aia ʻo ia ma ka pūʻali koa Aotearoa. Pae mai ka moku i Oʻahu nei, launa ʻo ia i kēia wahine, ʻo ia koʻu uh, kupunahine kuakahi, a haʻi ʻo ia i koʻu kupunahine, a e hoʻi ana wau, haʻalele ana wau i ka pūʻali koa, hoʻi mai ana wau e male iā ʻoe. A ʻo ia kāna i hana ai i loko o ʻelua makahiki, hoʻi mai ʻo ia, haʻalele ʻo ia ka pūʻali koa, hoʻi mai ʻo ia i Hawaiʻi nei, male lāua a wow. hānau nā keiki, he nui. ʻAe, a, ʻae, a, no ʻElua laila, kiʻi kēnā. Kala mai. Nui ka ʻōpala, oh, huikala mai. Huikala mai. No laila, oh. I lohe ʻoukou e ke anaina. Kala mai. ʻO ia ke kiʻi o ka nā makua o koʻu makuahine. Ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine. Um, Kani ana ka hola i kahi. Kala Papa Pukikiwa. Papa nui. ʻAʻole pilikia ʻo ka mea nui. Maopopo iā mākou. Hiki nō, hiki nō. No laila, ʻo ia ka ʻaoʻao Hawaiʻi. ʻO ia ka ʻaoʻao Hawaiʻi koʻu. A ʻo wai ka inoa Hawaiʻi o kēlā ʻaoʻao? ʻAe, uh, no laila, ʻo Kaʻilihiwa ka inoa Hawaiʻi ma ka ʻaoʻao o oh. um, kupunahine. ʻAe, oh. māmā o koʻu makuahine. E, e. Ma, ma lalo o ia kiʻi, aia ka ʻaoʻao o koʻu makuakāne. Oh. ʻAe, no laila, a, he kiʻi ma lalo o ke kiʻi oʻu, ʻano ʻē koʻu kuhi ʻana penei, ʻaʻole hiki iā ʻoukou ke ʻike kaʻu e ʻike. No, pololei, maikaʻi ke kuhikuhi ʻana pēlā, maikaʻi. Yeah, ma ʻO ia luna kou makua kāne me Yeah. kou makuahine. ʻAe, ʻo ia nō, ʻo ia nō. No ʻAe. laila. A laila ma ka ʻaoʻao ʻākau o ia kiʻi. Uh-huh, mahalo. ʻO ia. ʻO ia nā mākua o kou pāpā? A, ʻaʻole, ʻo ia kona mau kūpuna. Oh, ʻo ia kona mau kūpuna, yeah. ʻO ia, um, ʻo ke kāne, ke kiʻi hoʻokahi o ke kāne, ʻo ia kona kupuna kāne. ʻAe. A, a ma lalo pono, ʻo ia ka makuahine ona, ʻae. A i ka, mm, i waena konu o kēlā wahi collage, yeah, ʻo ia ka makuahine o koʻu makua kāne. Ka mea lauoho. Yeah, ka mea ʻano nui ka lauoho. Yeah, yeah, ka mea o waena. O, ʻae, ʻae. Yeah. No laila, um, kēia ʻohana. A ʻo ia mau kolohe ma lalo, ʻo ia nā hua o ka pūhaka o kēia wahine. No laila, kēia ʻohana, uh, no North Carolina mai ʻo Sally Carson, uh, ʻo ia koʻu kupunahine kua kolu. ʻO kuakolu. Kupunahine kuakolu. Uh, he pāʻele Uh, he poʻe kauā ma North Carolina. Uh, Pāʻele ʻIlikini. ʻAe, uh, pili i ka ʻIlikini ma hope, ka ʻōiwi ʻAmelika ma hope. Uh, hānau ʻo ia kāna mau keiki, ʻo koʻu kupunakāne kuakahi kekahi o lākou. ʻO ia nō, uh, ʻo koʻu kupunakāne ku, ʻae. Kua, kualua ke ka wahine. ʻAe. Uh, neʻe ʻo ia, haʻalele ʻo ia iā ʻAmelika, neʻe mai ʻo ia i Hawaiʻi. Launa ʻo ia, ʻaʻohe kiʻi o kāna wahine i hoʻāo ai i, uh, yeah, i kona neʻe ʻana mai i Hawaiʻi, akā he Marks kēlā. No laila, Carson, Hamilton, a laila male ʻo ia i Marks no Oʻahu. ʻAʻole wau kamaʻāina i kēlā ʻaoʻao. Aha. Um, uh, akā, kani moʻopuna, uh, loaʻa koʻu kupunahine ʻo Bernadine. Uh, he aha hou aku. ʻO, ʻo ia kēlā ʻaoʻao. ʻO, kala mai, ʻaʻole wau i hoʻomākaukau i haʻi ʻōlelo no kēia mau kiʻi. No laila, no, ʻaʻole pono, no ka mea, he kolekole kēia. Kolekole no kākou. So ʻaʻole pono hoʻomākaukau. Just wehewehe mai. ʻAe. No laila, um, yeah, ʻo ia, ʻo ia koʻu ʻohana ma ka ʻaoʻao koʻu makua kāne. Uh, i kēlā wahi kiʻi ʻē aʻe, loaʻa ka ʻohana, uh, koʻu mau mākua, kā māua mau uh, lei hoʻohenoheno, yeah. E. Uh, uh, me koʻu kaikaina hoʻi, ma kekahi kihi, aia koʻu kaikaina, yeah, i waena konu, aia koʻu kaikaina ma laila, a laila, aia ka ʻohana piha ma kēlā kiʻi me ka lole kaulu aʻe, mahalo e aloha. ʻAe. A kēia mau lauana nani loa me ka nūpepa ʻōlelo Hawaiʻi. Nā hua ʻōlelo Hawaiʻi ma luna. ʻAe. A no laila, ʻo māua ʻo Kaliko kēlā, ka ʻiu kapu, hina i ka wai hiʻilei, ʻo ia ka ipo a ka ipu lau makani o Lono kā māua hānau mua. He nani maoli nō. Makemake nui wau e hoʻolohe i nā moʻolelo o ka poʻe kūpuna. No ka mea, pēlā e noʻonoʻo ai i ka pilina o kākou, ʻeā? Nui ko kākou mau moʻolelo no ka neʻe ʻana o haʻi i ʻō i ʻaneʻi a pae ma Hawaiʻi. A no laila, hoihoi kāu moʻolelo, you know, kēia, kēia kupunahine kua, kuakolu, ʻeā? ʻAe. Hoihoi nō. Oh, kualua, Hoihoi. kualua, kala mai, kualua. Yeah, cause ʻo ia ka makuahine o kou kupunakāne kuakahi. ʻAe. Yeah. ʻAe, ka māmā. Yeah. Hoihoi. ʻAe. Yeah, and Aia kekahi, o kala mai. Kala mai, ʻōlelo ana wau, hala koke ʻo ia, he 20 kūmāono ona makahiki kona wā i hala ai. Wow. Ma hope o ka hānau ʻana i ke kolu o kāna mau keiki. Oh. ʻAe, ʻae. Yeah, ʻo ia wahine, hapa, hapa hapa, eh? Hapa pālua, hapa ʻōiwi ʻAmelika, Cherokee. Ha, pa, yeah. Uh, hapa hā pāʻele. ʻO hapahā. Hapahā No, pāʻele. hapahā Cherokee, kala mai. Oh. Ke hana nei mākou i ka moʻokūʻauhau. Ah. Hapahā Cherokee, hapahā uh, o ka haku o kēlā ʻāina, yeah. You know, kēlā poʻe plantation, ka E, haku. e, Ka mea ʻona kauā. Ka ʻona kauā, moe me nā wāhine kauā. Yeah, yeah. No laila, he hua ʻo ia o kekahi hui ʻana, pēlā. A hapa, hapa lua pāʻele. No laila, Yeah. yeah. kona mau lāhui. Oh. Yeah. ʻAe. You know, ua, ua, i, ua kala mai. Ua lohe iho nei wau i kekahi huaʻōlelo haole no kēlā ʻano kanaka, hapa ʻĪnia, hapa um, ʻIlikini, hapa um, pāʻele. ʻAe. Yeah. Hoʻomaka me ka mū. Me, uh, Mulato. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻO, ʻo ka mulato, hapa pāʻele, hapa haole. But kēia, hapa pāʻele, hapa ʻIlikini, hapa haole. ʻEkolu mea i loko. Ah. Huli wau i kēlā huaʻōlelo a haʻi wau iā ʻoe ma hope. Mahape, mahape, mahalo nui. Yeah, yeah. Mahalo nui kou moʻolelo ʻana mai. Hoihoi loa. No laila, Kaliko, ʻAʻole paha loaʻa iā ʻoe ka moʻolelo like me ka wahine, a? Ua manaʻo ʻoe lōʻihi kāna i haʻi i haʻi nei, a eia nō, eia nō. Pili i nā kiʻi, nui nā huaʻōlelo. Yeah, yeah. ʻAʻole, ʻaʻole. Uh, uh, no laila, uh, ma hea lā e hoʻomaka ai A, uh, oh, hey, ho, oh, nana, hoʻi, ua e, koho, hoʻi lā, ua koho ʻawe. kekahi no kākou. ʻAe, peki hope, peki hope. ʻAʻole kēia, he ʻohana ma kekahi ʻano. E, A e, ʻoluʻolu e, hiki ke hoʻi, hoʻi i ke kiʻi o Kaliko. Hoʻi e. ʻAuē. Ah. See, Kaliko, hale ʻino ʻoe iā Haili. Get it. Hou, Maopopo. hala kāu kiʻi. ʻAʻole. Maopopo. ʻAʻole mākaukau. ʻAʻole mākaukau. No mākaukau, ma hea, ma hea kēlā kiʻi? Ui, e ka ipo, hiki ba ke hoʻi, hoʻi i nā kiʻi a Kaliko. Okay, well, auē, he aha ka pilikia? Yeah. Yeah, I, um... Haʻi wale mai i ka moʻolelo, kali nei kākou i ka, i ka, i ke kiʻi pololei. Pololei, pololei. A, aloha mai, a, a e like me kā Haili hoʻomaka ai i kēia papahana me ka welina ʻana i, a, iā Kanaeokana me ka hoʻonohonoho ʻana i kēia papahana o ka ʻai kole. Eia. A, ʻo ka ʻai kole, ʻo ke kole o ka iʻa maka o nā una lā, ʻeā, a, ʻo ia, a, ʻo ia ʻo nā una maka ka mea e e ʻumeʻume ai i nā kānaka e ʻai aku iā ia, no laila, eia nō kākou ke ʻai nei i kēia ʻai kole a kākou. A mahalo nui. He ʻono nō. Kēia, he ʻono, he ʻono lā. Um, no laila, e, uh, you know, no, no ia mākou hoʻouna mai, a hoʻouna aku i mau kiʻi, a ʻehā paha kiʻi, a ʻelima paha, A ʻo nā kūpuna, wā keiki, wā mākua, me kekahi mau, kekahi mea hoihoi a me ka ʻohana me kēlā no laila. A loka nei kēia kiʻi a ʻeleʻele keʻokeʻo i ka i ke kihi hema a i luna a ʻo ke kanaka ma ka ʻaoʻao ʻākau a ʻo ia ʻo Edwin Kuahau Lani Murray, a a he kama no Kauaʻi, a hānai ʻia ʻo ia e ka ʻohana Murray, a ʻo Kāne paha kona inoa ma ka inoa o nā mākua ona a kēlā ʻohana ma laila, ʻohana hale pule o Kawaihau ma laila, a, a ma, ma kona ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia nō ʻo Mrs. Pukuʻi, a poina wau kekahi, ua hoʻouna wau, ʻaʻale kēlā ʻo Daddy Roy, loa kekahi, ʻo ia he inoa hou aku. A ua hoʻohanohano ʻia lākou e Kamehameha, a ka, ka, Kamehameha Bishop Estates kēlā wā, a no nā hana maikaʻi no ka lāhui Hawaiʻi. ʻO A kupuna Murray, ʻo ia koʻu kupuna kāne kuakahi ma ka ʻaoʻao o koʻu makua kāne. Kekahi mea pili ana iā ia, ʻo ia ka, ke, ka, ke kahu waiwai o Pīhopa a Koko Hawaiʻi mua. ʻO ia kā! A lilo ʻo ia ka pelikikena ma ke, ke poʻo ke pelikikena e hala. Oh, ʻaʻole wau ʻike. A no Kauaʻi mai? E, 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 e. A laila, mea, noho ʻo ia ma Kamehameha no ka mea, ua hele nō ʻo ia i ke kula o Kamehameha a puka ma laila i ka makahiki ʻole ʻeiwa, 11 paha, 19, 11 paha. A ma laila aku a i ka Punahou, a me mea lā he kula, he ʻano kula nui kēlā o kēlā wā. A ʻo ka mea i lilo ai paha ʻo ia i kahu waiwai no Pīhopa, ʻo ia nō kona akamai i ke kālā. A ʻo ia kekahi o nā kānaka ʻehā paha i hoʻokumu i ka Ooh, ʻaʻole wau hoʻopaʻa i kēia huaʻōlelo. Um, oh, God, yeah. Ka, ka stock market. Ka ʻoihana. Ka ʻoi, kēlā ʻano ʻoihana kūʻai aku, kūʻai mai i nā mahele, a uh, loaʻa kekahi huaʻōlelo Hawaiʻi ke ʻoluʻolu e kekahi e ho, e nānā mai nei. Hoʻouna mai, hoʻouna mai. Hoʻouna mai, ua hala iaʻu. I ka wā i mea i ʻano piholo ai ka stock market, ua paʻa kēlā i loko o nā papa nui kā mākou walaʻau ai. Um, uh, uh, uh. Yeah, ʻaʻohe a māua kālā i kēia manawa. Ah, but anyway, ʻo ia kekahi o nā kānaka i hoʻokumu i kēlā ʻoihana kālā ma, ma Hawaiʻi, ma lalo o ke Kelikoli. ʻO ia ʻAʻole kelikoli ka, yeah, kelikoli, ʻae, kelikoli. ʻO ia ka puʻukū nui. ʻO ia ka puʻukū, yeah. O Hawaiʻi mm. i ka wā i ho E, puʻukū, ʻauhau, kēlā ʻano. ʻAe, ʻae, a mea, yeah, mea. And then, heluhelu ana wau pili ana iā ia, no ka mea, um, he mau mea i kākau ʻia e pili ana iā ia. A he, Yeah, ʻimi ana, yeah, nui nā ʻano hoʻohanohano ʻana iā ia e pili ana i kāna mau hana no ka, me ke kālā, me kēlā, kēia. And ʻo ia, ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, o koʻu kupuna kāne hoʻi ma kēlā ʻaoʻao, Gomes ka ʻohana, eh? A he kanaka kūkulu hale ʻo ia. A ʻo ia kāna hana. A ʻōlelo mau koʻu kupuna kāne Gomes iaʻu, ʻōlelo, eh, ʻO koʻu kupuna kāne Murray, kanaka nui o ke akamai, a he kanaka nui o ke akamai ma ke kālā a me ka hoʻonui kālā a me ka hoʻoulu kaiāulu ʻana. A noʻonoʻo wau, ʻaʻole maopopo ia koʻu wā ʻōpio, ʻaʻole maopopo iaʻu kēlā mea hope. ʻAʻole maopopo. E maopopo iaʻu ka hoʻonui i ka waiwai, ʻo ia nā pahuhopu o nā ʻōpio o koʻu wā ʻōpio. Yeah, a laila, um, uh, ua hala iaʻu kēlā mea, anyway, uh, but yeah, ka hoʻoulu ka, ka, uh, kaiāulu, a mea, heluhelu wau kahi nā, uh, kahi makahiki nei paha, pili ana iā Murray a mea ʻike wau a he kanaka i hoʻolako i ke kālā no nā ʻahahui mālama moʻolelo, na kēlā ʻano mea, a e ʻano hoʻāʻo ana ʻo ia, ʻaʻole, ʻaʻole paha ʻo ia i komo loa i loko o kēlā māhele hana, akā, ma kāna mea i hiki ai, ʻo ia hoʻi ka hāʻawi ʻana i ke kālā, ua hāʻawi nō ʻo ia. Hoihoi. You know, and pēlā nō, he laʻana maikaʻi kēlā no kākou ka lāhui. Mm. Kekahi manawa, ʻaʻole hiki iā kākou ke hana kekahi mea, akā hiki ke hana i kekahi mea no ke kākoʻo ʻana. A pēlā nō ʻo ia. A pēlā nō ka Hawaiʻi iā kēlā wā, ʻo ka mea hiki, hiki nō a hoʻokō ʻia. Yeah. A hoihoi. ʻIke ʻo ia i ka mea ka, uh, ke ʻano emi ʻana o ka ikaika o ka, ua, ua ʻike ʻo ia i ka pau ʻana o, i ka hoʻomoe ʻia ʻana o ke aupuni mōʻī a ka, ke kū ʻana o ke kelikoli a pēlā aku, a ua ʻano maopopo iā ia he, he pono ka Hawaiʻi uh, e komo i loko o kēlā māhele hana. Kāna i hana ai. And, you know, you know, he, he, mau, he, you know, he mau ʻano o ka, ka ʻike ʻana i ia kiʻi, akā, uh, but yeah, noʻonoʻo wau, yeah. He hua wau o kēlā kanaka, no, he mamo, he mamo wau a kēlā kanaka. No laila. Ola. Ola, ʻae. And then ma lalo, kēlā, um, ʻo ia, ʻo ia koʻu uh, keikuaʻana, uh, māua koʻu keikuaʻana, a i kona piha ʻana he ʻelima paha makahiki, a ʻo au, a ʻehā paha oʻu makahiki, ʻekolu me ka hapa. So cute ʻoe, e ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO ia paha ka manawa hope loa oʻu i puliki ai i koʻu keikuaʻana. No ka mea mau kāne māua. ʻOlua, ʻolua wale nō nā pōkiʻi. ʻAʻale, ʻaʻale. Loaʻa uh, koʻu kamaua uh, keikuahine hānau mua, ʻewalu paha ona makahiki ma mua o māua. A ma ka hana ʻana i ka uh, hōʻike uh, a ko ko lāhui hōʻike ʻohana kēlā ʻano ancestry dot com hana kou kekahi kekahi kekaina no ka mea kaʻawale koʻu mau mākua loaʻa ʻelua hou kekaina o māua koʻu keikua o māua ʻana a mau keiki kāne well ʻae mau kekaina o māua a hana akula kekahi i ka uh, mea ua lāua paha i ka ka ancestry dot com e hana lāua huki koko nā mea a pau a Mea, loaʻa mai nei kekahi keikuahine o mākou. Oh! Yeah, ʻae. Oh, he nui kahi. Oh, oh, mea, leka mai ka, leka mai kekahi kekaina o māua. ʻŌlelo ʻo ia, ah, Mea, kaʻawale ʻoe. Oh, ʻae, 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 hiki, kamaʻilio kāua. Kāhea mai ʻoe, aumoe, aumoe ma nei. Mea, ʻo ia, noho ma Colorado, eh, mea, noho, noho, aumoe loa kēlā. Mea, kāhea mai ana, ua make paha kekahi, he aha lā ka pilikia. Uh, mea, kāhea mai, so, uh, loaʻa kekahi keikuahine hou o kākou. Oh, ʻAʻole hiki ke kali a kakahiaka. ʻAʻole hiki, ʻaʻole hiki. Uh, no laila, um, but yeah, loaʻa kekahi keikuahine hou, a uh, noho ʻo ia ma mea, uh, Seattle. Yes, yeah, Wakinekona. Ka moku A ua launa nō? ʻAʻole, ma ka mea Fakepūks wale nō i launa ai, a uh, mea, yeah, ʻo ia wale nō. A, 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 you know, he, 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 kaikuahine i mea maopopo ʻole iā mākou. ʻAʻole, ʻaʻole wau ʻike inā ua maopopo i koʻu makua kāne. A he kaikuahine hānau hope? ʻAʻole ʻaʻole wau ʻike inā a hānau mua ma hope pono o koʻu kaikuahine. Ua hele oh. koʻu, hele koʻu makua kāne i ke kula nui, ka Navy kēlā ʻano, aʻo i ka pailaka, hana pailaka. A pāʻani pōpeku ʻo ia, komo ʻo ia i loko o ka mea, ka 49ers, a laila, Hoʻomaka ʻo ia ma laila, haʻalele ʻo ia i kēlā hana, ʻimi ʻo ia i ka ʻoihana pailaka. A i kēlā wā, ua mau. Ua mau kekahi, ua mau kekahi pō leʻaleʻa ona a, a hiki i kēia lā. Ua, mahalo no ka, no ke kaʻanalike ʻana mai. Pēlā nō ke kolekole maoli. ʻO ia, ʻo ia. ʻAe maopopo iā ia ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole e maopopo ana iā ia ke, uh, i ka, ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, uh, ʻaʻole wau hopohopo iki, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau nānā. ʻO ia ka ʻoiaʻiʻo. E haʻi ana wau i ka moʻolelo. He moʻolelo hoʻomākeʻaka loa kēia iaʻu, e nanea pū kākou i kēia. Pololei. Ua okay. nanea nō. Mahalo, kekahi kiʻi, okay, i mua, i mua, i mua, no ka mea, kēia poʻe Pukiki, e pau ana kēia hola, hola kolekole, ʻaʻole loaʻa ana kahi ʻōlelo no ka No, and then pono e kono ah. hou iā ʻolua e hoʻi hou mai, o pepe. Ah, ʻo ia. Okay, hoʻomau, hoʻomau. Oh, in living color kēlā. Eh? Okay, anyway. Um, no laila, um, kēlā kiʻi o mākou ʻohana, ai, ai mākou ma luna o Rangiātea ma hope o kekahi uh, ʻaha Matariki ma laila, ʻelua paha makahiki aku nei kēlā. Um, yeah, ʻo mākou kēlā. Oh, yeah, ʻae. He wā, yeah, anuanu loa. Ai ke, i ka hoʻoilo. A uh, i loko o Iulai, e. wā ke hoʻoilo, anuanu loa, ʻaʻole maʻa kēia kino i kēlā ʻano. A, ʻo ia... Pēlā nō kaʻu moʻopuna kēia manawa anuanu nō lākou, aia nō ma, ma um, noho ana ma Auckland, eh? no laila. Yeah, kēlā, yeah, anuanu. Awamutu, ke Awamutu, Muku, ke Awamuku, Mutu, a wai no wai ka inoa, but uh, kahi o uh, Browne mā, e noho ana ka marae Browne growing, going, uh, ʻo ia kona, uh, kona ʻāina kēlā. A no laila, nāna nō hoʻokipa iā mākou. A hele oh. ʻAe. Piʻi. Piʻi. I ke aumoe. I ke aumoe. Hōʻalo ana i nā pipi, nā poʻo pipi he nui. Uh, a, a me piʻi wāwae. Piʻi wāwae. Piʻi, piʻi, piʻi wāwae. Yeah. So hele mākou, um, well, mākou poʻe mālama i ka ʻaha, hele i ke aumoe ma kahi o ka hola ʻekahi. a hoʻomākaukau i nā mea ʻaha. He hana nā poʻe Māori kālaka o Rangi Mātāmua mā, hoʻomākaukau i nā ʻano mea like ʻole e pono ai kēlā ʻaha. A mea, hala kahi mau hola mea o ka mea hoʻomaka kolekole a laila. ʻike akula mākou, kēlā makahiki, ʻike akula mākou i nā kukui kaʻa, nā maka kukui kaʻa e piʻi mai ana ma ma ka haneli paha, haneli a ʻoi iki kaʻa i hele mai, a laila piʻi mai ma mua o ka wanaʻao ʻana i luna o kēia puʻu ʻo Rangiātea, a ʻo kēia puʻu, ʻeā, e like me kaʻu i ʻōlelo ai, nui ka pipi, a ʻo ia poʻe pipi, ʻeā, a ʻaʻohe hilahila kahi e kuʻu ai ka lepo. A no laila, um, yeah, ka piʻi ʻana mai, manaʻo, a kele, a kele, a kele ke aloha. Uh, uh, no laila, yeah, e komo ka maʻa, komo ka maʻa mākou. Hoʻomaʻemaʻe ma mua o ke komo ʻana i loko o ke kaʻa. oh, yeah, ah, maikaʻi loa kēlā, kēlā ʻaha ʻana. Yeah, yeah, hoʻokipa maikaʻi ʻia mākou. Hoʻokipa maikaʻi. Um, uh, ʻo kahi kaʻaka hoʻomeamea holo moku kaikala ma ka ʻaoʻao ʻākau, a ʻo kaʻu puni kēlā, uh, ʻo ka holo moku kaikala. Um, yeah, ʻo ia ka, ʻo ia kaʻu hana leʻaleʻa hoʻonanea. Uh, ma mua, pāʻani wau i ka pōhinaʻi, a ʻo ia ka kaʻu hana hoʻonanea ka a ke ʻano o kēia kino ʻelemakule a hiki ʻole. ʻEha mau. Poina ʻia kekahi manawa ke makule nei. ʻAe. ʻAe, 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 ke. ʻAʻole hiki ke hana i nā mea like o ka wā ʻōpio, ka wā uʻi. A, hele wau i ke kauka kēia kakahiaka no kekahi ʻeha ʻana o koʻu wāwae a ʻElua makahiki aku nei, ʻeha i koʻu wāwae manawa, ʻē, ikaika ʻano pau ana kona ʻeha, ʻaʻole i pau no laila. ʻAuē, ʻeā. ʻEā, maopopo. ʻEā. ʻAʻole pilikia, mau nō ka uʻi. Mau nō ka uʻi. Aw, ʻaʻole i mae ka pua. ʻAʻole nō, ʻaʻole nō i mae ka pua. ʻAno ʻakaʻaka kēlā. No, no, well. E, ko, e kamaʻilio kākou no kēlā kiʻi ma waena, like inā, like inā ʻoia mau nō kou manaʻo ʻana pēlā. ʻO wau me ka, me ka mea, me ke kapa e mea kākua ana i ke poʻohiwi. A no laila, uh, yeah, ʻo Kahoʻolawe kēlā, ʻo Moaʻula, ʻo Moaʻula iki kēlā. Um, ʻo ia ke, ʻo, ʻo koʻu um, komo ʻana a hana ʻana i loko o nā papahana o ka Protect Kahoʻolawe ʻOhana, ʻo ia kekahi mea i ʻano kia ai koʻu noʻonoʻo a holo pono kaʻu mau hana mai, mai, mai ka manawa mua o koʻu hele ʻana a hiki i kēia lā, no ka mea, mea ʻano a, you know, Nui, nui ka lele a ka pueo a mea kāʻili aku, ʻumiʻumi aku kuʻu maka, mamake wau hele ma ʻō, mamake wau hele ma neʻi, akā, ke komo ʻana i loko o laila a ʻike ʻana i ka, you know, ka ʻaha, ka, ko kākou poʻe kūpuna e like me ka hana ma Kahoʻolawe, he mea kēlā i ʻano, i ʻano hoʻomaopopo ai wau i ka pono o ke kia ʻana o ka noʻonoʻo a me kēlā. A hoʻomaka wau i ka hele ʻana i Kahoʻolawe ma kahi o ka makahiki 1993, oh yeah, no, Nowemapa, Welehu. E, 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 kēlā wā o ka ma. A, ka wā o ka makaliʻi. ʻAe, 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 ʻae. Komo wau i ka papa a Daviana McGregor i mea e hele ai i Kahoʻolawe. Yeah. Yeah. Uh, Ka hapa nui o kākou pēlā nō i kipa mua ai ma loko o kāna papa. Yeah, koʻu wā ma kāna papa, kēlā wā i, i, wahi a kaʻu kaikamahine i hehi ai ʻo Pele ma ka honua. Um, kēlā, kēlā wā, um, hele mākou i ʻō i ʻaneʻi no ka no ke kū ʻana no ko kākou lāhui. You know, ma nā wahi like ʻole ma Kauaʻi, ma Nāwiliwili, ma Waiahole, ma, ma Kalama, ma nā wahi a pau i kūʻē ai i ka poʻe kolonaio. No laila. ʻO ʻoe kekahi eh, me ʻAnakala Harry. ʻO ʻoe kekahi me ʻAnakala Harry ma ka loʻi me kēlā, kēlā mau makahiki. Yeah. Ua noho, ua noho wau ma, me ia ma kona hale ma Keʻanae. Mm -hmm. Um, yeah, you know, like me kāu i ʻōlelo ai, kāʻili puʻuwai kekahi mau wahi, you know, kekahi hana, a kia ai ka noʻonoʻo i kēlā hana, ke kū, kū paʻa ʻana no ka lāhui. Yeah, no laila, yeah, mahalo, mahalo i. kou wehewehe ʻana mai i ia kiʻi. No laila, um, loaʻa kekahi mau minuke. Um, no ka oh, wehewehe ʻana. Mai hopohopo, ʻaʻole i pau loa i ka moʻolelo. Ua maikaʻi, ua maikaʻi loa nā moʻolelo. Mahalo nui, you know. Oh. ʻO ia ke kumu no kēia polokalamu, ʻaʻole mākou nānā i ka haʻi ʻōlelo. ʻO ka mea nui ka kēia ʻano kolekole, kēia ʻano kamaʻilio ʻana ma waena o kākou no nā mea, no nā mea pili i ko kākou naʻau, you know, ko kākou ʻohana, ka poʻe meʻe, um, nā ʻoihana like ʻole, nā hana like ʻole, ko mm-hmm. kākou puni, ʻo ia nō ka waiwai o kēia polokalamu i koʻu manaʻo. Um, no laila, no, no ka hana keaka ʻo kaʻu nīnau, ua mamake wau e ʻike pehea i, i komo ai kēia ʻiʻini e hoʻomau ai i kēia ʻaoʻao o ka hana keaka. Um, aia nō iā ʻolua, hiki ke pane mai. Mama, no. Ma muli o koʻu aloha iā ia nei, a uh, mea, komo aku wau hāpai ʻeke nona. Maikaʻi. Hāpai ʻeke. Pono ka, pono nā wāhine a pau, kekahi kanaka hāpai ʻeke. Hāpai ukana. ʻAe, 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 ʻae. Akā, ʻaʻole nō ia kou kuleana hoʻokahi. Pānaʻi aku, pānaʻi mai, ʻeā? Oh, yeah. Pololei, pololei. He uku, he uku no kēlā kēia. No laila, kēia mau kiʻi, he mau kiʻi o Kalua i Koʻolau. E, e, e. No laila, iā māua e haumāna ana ma Mānoa, uh, ua ʻiʻini wau e hana i kekahi mea Hawaiʻi. Uh, no laila, ʻImi aku nei wau i nā ʻano wahi like ʻole, nā hale Oh, waihona me kēia puke. hana keaka, eh, ʻo ia. ʻAe, me kēia hana keaka me ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻAe. No laila, uh, ua hāpai ʻia kēia manaʻo ma waena o māua ʻo kaʻu kumu aʻoaʻo, uh, ma lalo o ke keʻena hana keaka e hana wau i wahi papahana pu, no ka puka ʻana. Kapa ʻia he senior thesis, yeah? no ka kaʻu kekelē laepua. A ʻāpono mai ʻo ia, a ʻaʻole i paʻa ka moʻolelo e hana ai. Haʻi wau iā ia, oh, hele ana wau ka hale waihona puke a e kiʻi ana wau i hana keaka ʻōlelo Hawaiʻi e alakaʻi ai. No ka mea, makemake wau kālele ma ke alakaʻi ʻana. Komo wau i loko o ka hana keaka ma ke ʻano he mea hana keaka, a pēlā nō mai koʻu wā ʻōpio a komo i ke kulanui. A laila, a i kēia wā e ʻano paʻa ana ke kahua me ke kekelē laepua, noʻonoʻo wau, a e alakaʻi wau kahi mea. No laila, ʻo kaʻu hana, ʻo ia hoʻi ka ʻimi ʻana ma ʻō ma ʻaneʻi, ʻaʻohe wahi kaʻina moʻolelo hana keaka ʻōlelo Hawaiʻi ma loko o Hamilton, Sinclair, ma ka Mission House Museum, ma nā wahi like ʻole aʻu i ʻimi ai, ʻaʻohe mea. A ia wā, aia kahi haumāna e, e hoʻopaʻa ana i kāna MFA, ʻo ia hoʻi ʻo Rapley Nobori. Ua mālama ʻo ia, ua alakaʻi ʻo ia, haku ʻo ia i ʻelua hana keaka me Kumu Lake. ʻO ka mea mua, ʻo ia nō uh, ka, uh, ka yeah, Death of Keōua, ʻo ia kekahi. A ʻo ka mm. mea ʻē aʻe ʻo ʻUmiāliloa. Ua komo ʻo Malia i loko o kēlā mau mea ʻelua. Malia Ma, Nobrega. Malia Nobrega. Ma muli o kona, kona oh, pilina iā um, Kumu Lake. ʻAe, he haumāna ʻo ia na Kumu Lake, a ua kū mai ka hālau me Kumu Lake e alakaʻi kēia mau hana keaka. No laila, mm. no kēia kanaka ʻo Rapley, i koʻu wehewehe ʻana iā ia, ʻaʻohe mea i loaʻa iaʻu. ʻImi ana wau ma ʻō ma ʻaneʻi. Huli mai ʻo ia iaʻu a kuhi ʻo ia, inā pēlā, nāu e haku. ʻAno pūʻiwa wau, ʻaʻole wau i noʻonoʻo iki no ka haku ʻana i hana keaka. Ua noʻonoʻo wau e alakaʻi wale ana. Lawa ka nui o ka hana o ke alakaʻi no ke aha wau e haku ai i kekahi. Uh, no laila, ʻaʻole i liuliu a mea, koho ʻia kēia moʻolelo. A na ka moʻolelo i koho mai. Aia māua ʻo Kaliko ma ka papa a Puakea, makahiki ʻehā, heluhelu ana mākou kēia moʻolelo. Na Kahikina Sheldon i palapala, akā na Piʻilani ka moʻolelo. A he moʻolelo mai ka nūpepa kahiko mai, a pā nō koʻu naʻau no ka mea, i koʻu wā kamaliʻi, haʻi ʻia kēia moʻolelo iaʻu i koʻu e kekahi ʻanakala ma Kauaʻi. ʻAʻole nō ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, aia nō ma ka ʻōlelo haole kona haʻi moʻolelo ʻana iaʻu. Akā, iā mākou e heluhelu ana kēia moʻolelo, ua hoʻi mai kēia ʻike kēia moʻolelo i lohe mua ʻia i koʻu wā kamaliʻi, a laila, ʻaʻole, a laila, hoʻomanaʻo wau ma ka papa ʻewalu ma Kapaʻa, ma ke kula o Kapaʻa, mele ana kaʻu kumu biology, yeah, kaʻu kumu kālai mea ola, ʻo ia hoʻi ʻo Patrick Cockett, i kēia mele iā mākou, ʻo ia hoʻi ʻo Nā Pali Outlaw. ʻAe, oh. Ka mele a Carlos Andrade i haku ai. Haku ai, e, e. Ai, o, yeah, aia ʻo Patrick ma kēlā hui o Nā Pali. Oh. Patrick Cockett. Yeah, no laila, o, ua, ua I'll go with you anywhere, you're the only one for me. Yeah, yeah. No laila, ua, u, i ka heluhelu ʻana o kēia moʻolelo, ua, ho, ua kau ka haliʻa i nā moʻolelo. Yeah. E, e, no laila, ma kekahi ʻano ua koho ka moʻolelo iā māua. Ma ke ʻano o māua, ʻo ia hoʻi ka vessels e hōʻike hou ai kēia moʻolelo. Ua kanu ʻia kēlā ʻanoʻano mai ka wā ma mua loa. ʻAe, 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 ʻae. Oh, uh, yeah, ʻo, ʻo nā kūpuna kēlā, ʻo ia koʻu manaʻo. Pololei. Kūpuna kēlā e kuhikuhi ana i koʻu mau kapuaʻi wāwae. ʻO ia koʻu manaʻo. Uh, no laila, haku ʻia kēia mea uh, i ka makahiki 1995, uh, hōʻike aku mākou i kēia moʻolelo o Ka Lui Koʻolau, ke kāʻeʻaʻeʻa o nā pali Kalalau ma ka um, hale keaka o Kennedy ma ka ʻaoʻao ka Lab Theater hoʻi. A laila, ua huakaʻi mākou i Kauaʻi. Uh, alia, alia, ma, he wahi ʻōlelo kaʻu no kēlā hōʻike ʻana ma oh, hiki nō, hiki nō, hiki nō. Um, Hoʻomaopopo wau, i laila ʻoe, e, e Keala. Uh, i hele aku nei nō ʻoe i laila, mana, and ʻo ia ke, ʻo ʻoe kekahi o nā kumu o kēlā wā ma ko, o, ko mākou keʻena kēia manawa, a ko kākou keʻena hoʻi ʻo Kawaihuelani. A, um, E hoʻomaopopo wau ma hope o ka mea o ka hana keaka, mea ʻōlelo ʻoe, oh, maikaʻi nā mea a pau, a mea, pā ka naʻau, a helu ana ʻoe i nā mea i, i kulu ai kou waimaka me kēlā. A laila, hoʻoponopono ʻoe i kahi ʻōlelo a mākou ma loko o ka hana keaka. ʻAʻole wau e poina. No ka mea, a inā, inā e ʻimi ana, e like me kā Keawe mau ʻōlelo, ʻōlelo mau a me kēia, Inā e ʻimi ana ʻo Hiʻiaka i ka poli o Pele i ka hoʻoponopono i ka pāka a kona hoa a wahine, wahine o ka maʻo, ka mea me kēlā. A inā hiki iā, hiki i nā kānaka a pau, a hiki ke loiloi ʻia ka hana a kēlā me kēia kanaka. A no laila, mahalo a nui ʻo, ʻo, ʻo ka hoʻohana ʻana iā Uʻi, ʻo ia ke, ʻo ia kāu i hāpai ai. Um, mahalo nui, mahalo nui, e, a e, ʻaʻohe kanaka ma ʻō aku o ka hoʻoponopono. A no laila... Pololei, ʻaʻole nō hemolele kākou. ʻAʻole. Akā, ua lohe ʻoe, a ʻaʻole i lohe mākou. ʻO ia, ʻo ia wale nō. A ʻo kēia ka maka mua o ka ʻO ia hoʻi. A inā mākou e hana hou i kēia hana keaka, e kākau hou ʻia. ʻO ia. I ka i nā moʻolelo hana keaka. ʻAe, ʻae. Hoʻohiki wau. Uh, yeah. But no, hoʻomanaʻo wau, ua hāloʻiloʻi ka waimaka i ka nānā ʻana no ka mea, ua, ua kūpono nō ka, ke ʻano hiʻohiʻona, ke ʻano o ka lawena kino, ka lawena, nā, lawena maka, nā mea a pau, ua pili i ka moʻolelo a ua kūpono nō a nui kuʻu, you know, aloha i, i ia moʻolelo, you know, ʻoiai, yeah, pili nō mākou nā kumu i kēia moʻolelo no ka mea he waiwai loa. e hōʻike mai iā kākou i ke aloha, ke aloha maoli o ke kanaka. ʻAe, ke aloha o ke kanaka i i ka i ka wahine a me kāna hoʻohiki i ka wahine i luna o ka berita hemolele o ka male A he, he aka kēia. ʻAʻole, ʻo kēia moʻolelo, a he moʻolelo ʻoiʻiʻo a he moʻolelo i, i ʻeha ai kekahi mau kanaka a i ʻike maka ai, i, i ola ai, i noho ai kekahi mau kanaka. Akā, he aka kēia moʻolelo no ka lāhui o ia wā. Pololei. A o kēia wā hoʻi, yeah, ua hoʻohiki ke, ka, nā Hawaiʻi i, i ka noho ʻana ma lalo o ke aupuni, a ua hoʻohiki nā haole kekahi, nā mikioneli a me, me āna mau mamo, e noho, e noho kanaka i lalo o ke aupuni ma lalo o ka hoʻohiki ʻana, a ua hewa ka hana a kēlā poʻe i ke kipi ʻana i ke aupuni mōʻī. E, pololei. ʻAe, and ʻo ka makahiki o kēia moʻolelo, 19 92 a hiki i ka... 18. 18. ʻO kala mai, 18, 92 a i ka hala ʻana i loko o ke 93. ʻAe. No laila, mea, he, He moʻolelo hoʻoniu a puʻuwai a ka puʻuwai hoʻi e ʻiʻini ai e hāloʻiloʻi ka maka. A, a, akā, ma kekahi ʻano, ʻaʻole pau ma laila. ʻAʻole pau. No ka mea, i ka wā i puka ai kēia hana keaka ʻo Ka Lua i Koʻolau, he wā i, um, yeah, he aha, i noʻonoʻo ai ka lāhui pehea e holomua ai i kēia ʻike o kākou. Yeah, ʻelua me ka hapa makahiki kēia ma hope o ka hele a lehulehu ʻana o nā kānaka i, i ʻIolani, ʻeā, i ka, I ka hale aliʻi, ʻae. ʻIolani, mea, ʻae, ʻae, yeah, yeah. But ke, kekahi, mamake wau mahalo iā Keliʻi Reichel no kekahi, uh, kēlā kiʻi me māua ma ka poni, uh, ua, ua lawe ʻia mākou i Maui. ʻAe. E hōʻike i ka hana keaka ma ke kula haʻahaʻa o Wailuku. Wailuku. ʻAe. A i loko o ka mea, ke, uh, ka hale ʻaina. ʻAe. Yeah, haʻahaʻa nō, haʻahaʻa nō ke ʻano o ka, you know, um, mea, ka lawelawe ʻana, akā ua hele mai ke, he mau kanaka, he mau kanaka i hele mai. A kipa mākou i kekahi kula ke aloha kuiawa, a i ʻole ʻo Maui kēlā. Uh, Maui a ka Malo. Maui a ka Malo, kipi aku. Uh, Makahiki hea kēlā? 96? 96. Oh, yeah. Ma mua loa o koʻu neʻe ʻana i ʻaneʻi. Oh, ma mua loa. No, no, wau. Ma hea lā wau? ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole. ʻAʻole. Oh, he, he mea nui ko māua mahalo ʻana i nā hoaloha, nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi. Mm. No ka mea, No ka hapa nui o lākou, ʻo kēlā hana keaka kā lākou hana keaka mua. A ua kū mai lākou e ʻaʻa i ka hula, ʻae, ma muli o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. He pololei. ʻO kekahi mea, ʻo kekahi mea, ma muli o ka nui o ka papahana ʻōlelo Hawaiʻi ma, ma Mānoa i kēlā wā, a hiki i kēia wā, ua hiki ke ʻano huki he 20 kanaka, well, ua, ua huki ʻia he 40 a hāʻule kekahi, ʻeā. Ua huki he 20 kanaka i ʻōlelo, ah, no ka ʻōlelo, no ka ʻōlelo, hiki iaʻu ke hana keaka. ʻAe, ʻae, e, e hilinaʻi, e hilinaʻi wau iā ʻoe e Hailiopua, alakaʻi mai, alakaʻi mai. Uh, ʻae, mea, me kēlā, ma muli, ma muli o ko mākou kula ʻia ʻana uh, ma, ma Mānoa i koʻu manaʻo, ua hiki ke. Yeah. Maikaʻi, yeah, he, he ala e hele ai no kēia poʻe you know, haumāna i hoihoi i kēia, you know, aia ka papa loʻi o Kānewai no ka poʻe makemake e mahi. No ka poʻe hana keaka, he ala e hele ai, you know, no laila. Ma muli o ka heluna kanaka. Ma muli o ka heluna kanaka. Yeah, inā noʻonoʻo kākou, inā liʻiliʻi ka heka, ʻaʻole, ʻaʻole nui ka iʻa, yeah, no laila, nui loa nā kanaka, nui, nui, ho, nui ka, ka hiki ke loaʻa. A nui nā papahana. ʻAe, nui nā papahana. ʻAe. A ʻo ka hana keaka kekahi o kēlā mau papahana e hōʻola ai i ka ʻōlelo. Hana nui ka mālama ʻana i nā kānaka he nui, akā, he, he waiwai ko laila, he waiwai ko laila. And ua wala, ua walaʻau kāua e Kaliko ma mua o kēia polokalamu no ka um, hoʻokumu ʻana i nā haʻuki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. You know, ʻo ia kekahi ala hou aʻe. ʻO ia hoʻi, ʻo ia hoʻi, yeah, ua, yeah. ua hoʻokumu akula ʻo Kumu Noʻeau Warner kēlā papahana uh, Kiaʻa Makalei, ʻeā, kai mea. Kiaʻa Makalei. ʻAe, ʻae, loaʻa ka hui mea Pōhili me Kalani Makekau Whitaker mā, ʻo ia na ka o ka Pōʻalima, ʻeā. A, a, a mea ʻo, um, a laila ma hope, hoʻokumu ʻo Kalani i ka papa hāuki ma Mānoa, a ʻo ia mau nō kēlā papa ma ka, ma, ma ka papa helu o nā papa, papa mea, ka, 463. Ka, a maikaʻi. A, ka, 62 pa. Yeah, ʻo wau, and mea, e, aʻo wau i kēlā papa, kekahi mau manawa. Um, leʻa, leʻa. Leʻa, leʻa loa kēlā papa. And, you know, ʻOi aku ka, and ʻo ia kekahi hopena o ka nui o nā kanaka. Nui loa ka poʻe, pono e nui loa nā ʻano koho no ka mea nui. Pololei. Hoi like ʻole. ʻAe. Pololei. ʻAe. ʻAe. Kali nei wau i ka papa a hoʻomoʻa meaʻai. So. uh, ua hoʻokumu ʻo Kawehi Lucas. ʻAe, yeah, ʻae, ʻae. Oh. Uh, yeah, mea mālama ʻo ia. Loaʻa kekahi mau hana, ʻaʻole kālele ʻia ka meaʻai wale nō. But ʻo ia, ʻo ia kekahi mea a mākou i kamaʻilio ai a mamake nui ʻo mea. Maikaʻi. No laila, ma mua o ka pau ʻana o kēia, ua mamake wau e nīele, he aha kēia mea ma luna aʻe o ka poni me ka hae Hawaiʻi? Oh, hiki nō. A ʻo ka huakaʻi kēnā o ka hana keaka ʻo ʻAuʻa ʻIa Holding On i Nū Ioka i Ianuali nei. ʻAe. Ma mua pono o ka laha loa ʻana o ka maʻi ahulau. Yeah. Nui koʻu mahalo i ko kākou Akua i kona hoʻihoʻi ʻana mai iā mākou me ka palekana. E, pololei. No ka mea, inā paha he hoʻokahi pule ma hope mai, ua hoʻihoʻi ʻia mai kēlā maʻi i Hawaiʻi. Na mākou. Na mākou. Inā pēlā, ua haʻalele mākou i ka lā 13 o Ianuali, a ma hope pono, ʻo ia ka wā i hoʻomaka ai ka laha ʻana o kēia maʻi. maʻi. Oh, hoʻomaikaʻi ke Akua. Laila, yeah, mahalo a nui. Yeah, yeah. So, wahi a ka lohe, ua nani a maiau maikaʻi hemolele kēia hana keaka a ʻoukou ʻo ʻAuʻa ʻIa. Um, ʻaʻole nō wau i hele, ʻo ia ka pilikia, see, ua ka lohe wale nō. No ka mea, aia wau ma, um, aia wau ma Oʻahu i ka pule ma mua o ka hoʻomaka ʻana. Oh. And then he mau kuleana koʻu i, i nā pule ma hope i hiki ʻole iaʻu ke hoʻi. So ʻano minamina o kaumaha ka naʻau, cause ua manaʻo au, ʻo aia ana wau i laila i ka hoʻomaka ʻana. A Yeah. ua hala nō. But ua hele kaʻu poʻe keiki, lākou ʻekolu, E, e, a ko lākou, you know, moʻolelo ʻana mai, ua nani a ua pā, pā ikaika ka naʻau. ʻAe. Yeah. A e haʻina wau i ka ʻoiʻo. Na, ai, hana nui ana ʻoe nei e ma hope kōkua aku, kōkua mai i nā kanaka like ʻole. ʻO wau e, kahi iʻa ma ka onaona lā, hele wale, hele wale, e, hele wale, nānā. Nānā wau i ka hana keaka ke, um, kēlā kēia lā. A, ʻaʻohe nele. Uē wau. ʻAʻohe nele. Ke, a ma nā ʻano mahele like ʻole, a laila, a, a mea, nānā wau, a mea, hoʻihoʻi aku wau i kekahi manaʻo i nā mea hana keaka, a ʻōlelo, you know, ʻōlelo wau i nā mea hoʻomaikaʻi, i nā mea i hana maikaʻi kēlā lā. Akā, hou, kekahi mau manawa, nānā, kekahi manawa, nānā wau i nā hoa kanaka oʻu a e ma ke anaina, a mea, ka, a i ka, a ʻo ka pā ʻana o ka naʻau o lākou i ka nānā ʻana, a ʻo ia ka mea i pā ai koʻu naʻau, a hāloʻiloʻi aʻe nā waimaka. Akā, yeah, he, a, ua hiki iaʻu ke nānā he ʻehia lā manawa o ka, o ka loaʻa ʻana ma Kennedy, a ʻaʻole i manakā. ʻAʻole i manakā. No laila, a no ka mea, ʻo ko kākou moʻolelo kēia. Ko Pololei. kākou Hawaiʻi moʻolelo kēia. A no kākou kēia. A inā ʻaʻole makemake kekahi, well, hele pēlā. Hele nānā i kekahi mea ʻē. No kākou, no ka lāhui kēia. ʻElemaka lāhui, nanea. Pololei. Aia kekahi nīnau maiā um, Leona Gormley. Gormley. Hiki paha iā mākou ke nānā i nā hana keaka ma ka wikiō? No laila, a aia ka hana keaka ʻo Lāʻieikawai a me ka hana keaka ʻo Nā Kau a Hiʻiaka ma ʻŌiwi Television. A hiki ke nānā ʻia kēlā mau mea ʻelua. ʻO Nā Kau a Hiʻiaka, ʻo ia ka hana keaka mua a ka haumāna mua ma lalo o ka papahana Hana Keaka Hawaiʻi. Ua paʻa ka MUFAA, ka MFA, iā Kauʻi Kaina ma o kona hoʻokumu ʻana i kāna hana keaka ponoʻī, ʻo ia hoʻi ʻo Nā Kau a Hiʻiaka. Oh, no laila, ʻelua ma ʻŌiwi, kekahi me ka lepe unuhi a kekahi me ka ʻole. E, e. Ah, hoihoi. Kauʻi, ʻo ia ka pukana mua mai ka Pūnana Leo o Honolulu. Oh! ʻAe. Oh, mua, eh? ʻAe, ʻo ia ala me ʻo ia ka um, Kanani Nohea. ʻAe, ʻo ia ka lehua no kēia papahana, no kekahi mau papahana. Yeah, yeah, kēlā wā. In fact, aia ʻo, aia kona makuahine ma ʻAikole kēlā pule aku nei. Oh, yeah. ʻAe, So, ua nani, ua nani nā moʻolelo i haʻi ʻia e nā mākua o ko lākou, um, you know, puhū ʻana i kēia polokalamu e holomua ai, you know, kēia paʻahana kaiapuni, you know, mea nui, and eia, eia nō ka hua, yeah. Kēia ka lā o ka hua. ʻAe, ʻo ia. Nui ka mahalo. Aia kekahi manaʻo ʻē aʻe, ʻo Maia, Maia T, mai kaʻu kaikamahine. Oh, He aha ka hana keaka hou a ʻolua? Ah! Kapa ʻia ʻo ka maʻi kolona. ʻAʻole. Ka ʻai a nuʻanuʻa ʻana a momona noho hale, ʻae. Pāloʻeloʻe wale i ka hele wāwae ʻana ma ke alapiʻi. Auē. ʻAʻole, ʻaʻole loa. ʻAʻole loa. No laila, ua manaʻo māua ʻo Kaliko e huakaʻi kēia hana keaka ʻo ʻAuʻa ʻIa, he huakaʻi pae ʻāina, a ʻo ia nō ka ʻiʻini i kēia manawa. A pēlā ka ʻiʻini ma mua o ke kono ʻia ʻana e huakaʻi i New Yorka. No laila, E lana ka manaʻo e kō ana nō kēlā ʻiʻini, a ma hope mai i kēia hāʻulelau aʻe, aia ana he hana keaka hou ma Kennedy, ʻaʻole naʻe i haku ʻia. A ma kēlā kiʻi, ʻike ʻoukou i kēlā mau kumu me māua ʻo Kaliko, ʻo ia hoʻi ʻo Keawe a me Kihei. ʻO mākou ʻehā, ʻo ia nā haku o kēia hana keaka hou. A kēia hāʻulelau, ʻo ia ana kā mākou e haku ana i hana keaka hou no kēia makahiki aʻe. ʻO ka ʻoiaʻiʻo o ke komo ʻana, Keawe, ua kōkua ʻo ia me i ka hana keaka ʻo Lāʻieikawai kekahi nui ka leʻaleʻa o ke me Snowbird ma laila, akā me kēia hana keaka me Keawe lāua ʻo Kihei. Kihei, nā hale ʻā hou. He, he ʻono ʻokoʻa. I mean, ua, inā ua hiki ke loaʻa ʻo Snowbird kekahi, oh, oh. Mm, nui Dream loa. team Dream hoʻi. team kēlā. ʻAe, nui loa ka, a, a nui ka poʻe e hiki ke komo i loko o kēia hui moemoeā i kēia mau lā. ʻO ia, ʻo ia ka mea nani hilu loa o kēia wā. A, akā, ke ʻano o ka, ka noho ʻana, hoʻomaopopo wau i ka noho ʻana me, me Kihei ma ka hale kaʻa o ka hale um, ka laʻi o ka ʻōpua ma Punaluʻu, a mea, o noʻonoʻo ana ʻo ia i kēlā mea, mele Māmaka Kaua, kēlā mele i kaulana iā eh. mea, ʻAnakala, eh, um, Palani. Palani Vaughn, ʻae. Um, mea, ʻōlelo ʻoia, yeah, you know, ʻōlelo ʻia wau, mea, hoʻololi aʻe kēia na, na, na ʻAnakala Palani haʻi mia, a mea, no laila, haku hou ana wau i pana, a mea, hoʻomaka ʻo ia haku hou i ka pana. Ho, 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 mio! Nui loa koʻu Trio! No laila, alia, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau hīmeni, no ka mea, ʻaʻole wau he kanaka hīmeni, ʻaʻole wau makemake e hoka ʻoe, a e kēlā, a, a me ka poʻe e nānā mai ana, A malia e, e nānā hou i ka, uh, ma, ma Maui i kekahi lā. I ka hana. Leʻa, maikaʻi. Ua nui kuʻu mahalo iā ʻolua. Ua hiki mai ka hopena o ko kākou wā e launa ai. Ua hala koke ka manawa, ʻeā? Hoʻokahi, hoʻokahi mahalo hou aku kala mai. Ua makemake wau e mahalo iā um, Kumu ʻEomailani Kukahiko kekahi, no ka mea nāna i kōkua mai me ka hoʻomohala ʻana i ka puke haʻawina no ka hana keaka ʻo ʻAuʻa ʻIa. Oh! ʻAe, ʻae. Oh, ua pono e hoʻouna i kēlā barcode, kēlā oh, pahu e, e, e. Iā lākou a hiki ke hoʻouka wale i ka puke. ʻO ia, ʻo ia. Yeah, ua. O hiki paha ke kau ma, ma Kanaeokana. ʻAe, e hoʻouna paha i ka puke. E, yeah, Mahalo nui, mahalo nui. 70 a ʻoi ʻaoʻao o ka nā ʻano mea like ʻole. Like. Uh, ʻeleu kā hoʻi. And mahalo i nā kanaka i kākau i wahi moʻolelo. ʻAe, nui loa ka poʻe i kākau. ʻAe. Oh, puke. ʻAe, he puke haʻawina. Yeah. ʻAe. Ua makemake wau e mahalo nui iā ʻolua. Ka ʻae ʻoluʻolu mai e launa pū me mākou i kēia lā ma ʻAikole. Ua nani, ua ʻono, ua ʻono loa ke kolekole maka onaona. ʻO ia hoʻi. Mahalo. ʻO ia hoʻi. ʻO ka manaʻolana ka hui hou ʻana o kākou, alo a he alo, ma ke kino nō. No laila, nui kuʻu mahalo, mahalo iā ʻolua. No laila, e ka lehulehu, mai poina i mea e hoʻomaikaʻi aʻe ka mākou hana, um, e ʻoluʻolu hoʻopihapiha i kēlā anamanaʻo i ma kanaeokana dot net slash survey. Inā he hoa kipa paha ko ʻoukou e noʻonoʻo ai, uh, maikaʻi nō ko lākou kipa ʻana mai iā mākou, Kau ma ke anamanaʻo. A mai poina, aia ana ka pukana hou aʻe e hiki mai ana ka hola ʻeiwa i kēia Pōʻalima, um, ʻo ia ʻo ma Lei Ānuenue, um, nānā ʻia ana ka NHEA, Native Hawaiian Education Association Convention, um, Educator of the Year Award Panel. Wow, Kauka De Silva and Kau'i Sang me Malia Nobrega Oliveira. No laila, um, nānā ʻoukou i kēlā, no mākou, ka ma ʻAikole, aia ana ʻo Kalani Makekau Whitaker a me Kahoʻokahi Kanuha e kipa ana. No laila, launa pū mai me mākou, ke, ke kau ka lā i ka lolo, um, a e komo mai. Ke aloha nui, a hui hou aku kākou. Aloha. Aloha.